Lukas 15. Von 11 bat 32. Wie kjanen dise Jeschicht. Wie wellen dee vondoag gaunz besonda beachten. Meistens woat dise Jeschicht hia vetalt von een Sän, dee von sienen Voda wajchrant. Wie wellen vondoag onse gaunze Interesse, onse Aufmerksamkeit bloos mol rechten opp dän Voda. Wiels daut wia, wuarom Jesus dise Jeschicht vetalt. Hee vetalt de Jeschicht nich, om to sajen, woo schlajcht wie aula sent, un woo domm wie sent, woo wiet wie vom Voda wajchjerant sent. Jesus vetalt dise Jeschicht von een Voda un twee Säns. Un daut wia bloos doawäajen, wiels doa kjeemen väle Sinda no Jesus. Un dee feelden sikj bie am maklich. Dee feelden sikj jeleeft. Dee feelden sikj aunjenomen. Dee feelden sikj vestonen. Nich aufjestalt. Un daut oajat de fromme, de oprechte, de relijeese Menschen, oajat daut. Hey, fa waut hab wie ons eejentlich daut Läwen lang bemeecht, rajchtich fa Gott to läwen? Emma aules to befoljen, waut Mose jesajcht haft. Dise domme, vedreide, sindje Menschen komen no Jesus. Jesus brinjt an dän Voda un dee freit sikj noch. Daut es nich mol doll. De Farisäa wieren werkjlich veoajat. Fa waut hab wie ons Läwen lang jefaust un jebät un de Tora, daut Buak jeläst un aules? Fa nuscht? Jesus sajcht, ekj vetal junt eene Jeschicht. Ekj wull mol äwaläsen un wie wellen emma aunhoolen, wan doa waut äwa dän Voda es. Jesus säd, een jewessa Mensch haud twee Säns. Ekj läs en dise Kjennichs-Äwasatunk. Un de Jinjsta säd toom Voda: Voda, jeff mie daut Poat vom Vemäajen, daut mie traft. Un hee deeld an daut Goot. De Voda haft een Sän, waut am nich werkjlich respakjten deed. Kjeen bät. De Sän sajcht met aundre Wieed: Fa mie best du doot, daut deed mie too lang no die wachten, bat du eemol jestorwen best, jeff mie mien Jelt vondoag. Waut, mien Jung? Nuscht von Sind. Nich een Wuat. Hia steit, un hee deeld an sien Goot. Hee deeld daut opp, de Elsta kjricht 60% un de Jinjsta kjricht 30%. Hee jeft am een goodet Deel von aules, waut am jehieet, wajch es hee. De Voda schmitt am nuscht väa, dee sajcht: Waut hab ekj die soo oppjetrocken? Waut sie ekj soo fa die jewast? Waut deist du met mie? Daut es orrajcht. Kjeen Wuat. Dis Voda, mien Voda, wan ekj denkj, irjentwua doa buten, soone Leew vom Fient, irjentwua doa buten mott et scheen sennen, doa woa ekj jlekjlich woaren, doa woat mien Hoat mol tofräd sennen. De Voda sajcht: Du woascht mien Goot doafäa brucken, miene Säajnungen, aulsoo de Jesuntheit, waut ekj die jejäft hab, dän kluagen Kopp, waut ekj die jejäft hab, de Famielje, waut ekj die jejäft hab, dee woascht du brucken, om dien Jlekj to säkjen. Ekj jäw die daut. Nem un bruk daut. Hee lat am met sient gonen. Daut wia nich jestolen, daut wia pa sient. Un hee jeft am sient, om daut egoistisch fa sikj selfst to vebrucken. Un no weinje Doag, Varsch 13, neem de jinjsta Sän aules toop un reisd wajch en een Launt, macheld hee sien Vemäajen met een willet Läwen. Un nodäm hee oba aules vebrukt haud, kjeem eene jewaultje Hungaschnoot äwa daut Launt, un hee selfst funk aun, Mangel to lieden. Dan jinkj hee han un vemeed sikj bie een Birja von daut Launt, dee schekjt am opp sienen Acka, om de Schwien to heeden. Un am velangd, sien Buck met de Schlowen to fellen, dee de Schwien frauten, un kjeena jeef am. Aus hee oba to sikj selfst kjeem, säd hee: Woo väl Loonoabeida von mienem Voda haben Äwafluss aun Broot. Ekj oba kom hia om fa Hunga. Ekj woa mie oppmoaken un no mienem Voda gonen un to am sajen. Wie haben waut äwajeläst, wada vom Voda. De Sän sajcht: Ekj hab Pa sient aules vebrukt fa mie. Ekj hab kjeenem jesäajent, kjeenem jeleeft. Ekj hab aules fa mie vebrukt, nu hab ekj nuscht mea. Dan erinnat hee sikj: Mien Pa, dee haft mie een goodet Deel jejäft, oba mien Pa es rikj. Mien Pa haft väle Oabeidasch, waut hee betolt. Nich bloos mien Pa haft jenuach to äten, uk de Oabeidasch haben jieda Dach jenuach Broot. Nich mol siene Famielje, siene Oabeidasch sent jieda Dach saut. Wuarom hungat mie dan? Ekj hab een rikja Pa. Ekj woa no Hus gonen. Ekj woa mie oppmoaken, Varsch 18, un no mienem Voda gonen un to am sajen: Voda, ekj hab jesindicht jäajen dän Himmel un ver die. Un ekj sie nich mea wieet, dien Sän to heeten. Moak mie soo aus eenen von diene Loonoabeida. Bie däm Jung haud et een Knacks jejäft. Dee docht: Ekj hab Pa sien Goot vebrukt, faulsch vebrukt, nu es et ut met Voda un Sän. Ekj sie nich mea soo väl wieet aus ekj mol wia. Ekj hab mie fürchterlich jeteuscht. Ekj hab mien Pa enttäuscht. Ekj kaun nich mea aus een Sän no Hus komen. Daut schauft nich. Varsch 20. Un hee muak sikj opp un jinkj no sienen Voda. Un aus hee oba noch wiet wajch wia, sach sien Voda am un wort metliedent, rand, foll am om sienen Hauls un kust am. Soo es mien Voda. Dee kjikjt von wiet auf, dee sach von wiet auf, dee haud siene Uagen emma gaunz wiet aum Horizont. De Jung woat trigjkomen. Un de Voda haud kjeene Jedanken von, daut es dan nich mea gaunz mien Sän. Däm woa ekj dan eene Oabeitsstäd jäwen, dee woat em Staul schlopen. Dee saul aun siene schwiensche Kjleeda bliewen. Däm woa ekj mol sajen, woo dee mie nu schlajcht behaundelt haft. Hee sajcht no am. Oba hee jeit am nich met Jewault holen. Voda es tus, doa wua tus es, wua uk tus es fa däm Sän. Un Voda es tus un wacht oba. Es jieda Tiet reed, Sän woat trigjkomen. Irjentwanea woat hee sikj erinnern, woat hee sikj denkjen halpen, wua tus es. Un de Voda weet, ekj wacht. Un aus hee am sitt, dan bewäacht daut sien Hoat. Hee sitt aul von wiet auf, dee es gaunz raufjekomen. Mien Sän. Am jaumat daut, am to seenen, woo jämalich dee utsitt. Hee es nich doll, soo, mien Sän, kjikj mol, woo schrakjlich dee utsitt, woo dee raufjekomen es. Hee, waut sitt de Voda? Hee sitt, mien Sän, dee haft eene Läaj jejleeft äwa daut Jlekj doa buten. Un nu es hee sea deep enttäuscht worden. Un nu kjemt hee trigj un jleeft, hee es nich mea wieedich aus mien Sän. Woo faulsch denkjt hee äwa mie? De Voda spieet, mien Sän sien Denkjen äwa mie haft een Knacks jekjräajen. Daut es vedreit worden. Dee jleeft von mie Schlajchtet. Dee jleeft, hee mott nu bloos schaufen fa mie. Un hee spieet deepe Leew. Kjeen bät Oaja, kjeene Vorwürfe, woo sajcht maun daut? Nuscht väatoschmieten. Kjeen Oaja, nuscht von Sind. Wie wudden denkjen, een Voda wudd sikj oajren, wudd sikj veleicht schämen. Hee rant. Rikje Menschen brucken nich rannen. Dee haben Oabeidasch un dee haud jenuach, wan hee kunn schekjen rannen. Sien Sän wia am soo wichtich, hee schekjt kjeene Oabeida toom rannen no sienem Sän. Hee es veleicht en sien Läwen aus rikja Maun noch niemols jerant. Oba aus hee sach, waut fa een faulschet Bilt sien Sän en sien Hoat von am aus Voda haud, dan wort hee pienicht, dan funk hee aun to rannen. Säd: "Dit saul nich mea lang soo bliewen em Hoat von mien Sän. Dee saul nich mea lang jleewen, daut ekj nu doll sie, ooda mie schäm, ooda daut ekj nu, daut met mie waut nich rechtich es." Dee saul pienicht, dee saul kjeene 10 Minuten mea een faulschet, vedreid Bilt von mie haben. De Voda rant. De Sän sitt, Pa kjemt aunjerant no mie. Soo es mien Voda. Foll am om sienen Hauls. Daut wia nich soo, ekj jäw die mol de Haunt, un ekj saj mol: "Dach, na, waut deist du hia? Kjanen wie ons?" Aus een mieescht jeleefsta Sän, hee foll däm om dän Hauls. Wäa mol mank Schwien ooda em Schwienstaul jewast es, daut rikjt sea speziell. Daut moakt de Näs meist duw, daut deit sea, sea stinkjen. Un daut wia däm Voda oba gaunz jlikj. Wua sien Sän wia, von wua dee kjeem, hee wull, daut sien Sän sull wada daut rajchte, daut pausende, daut volkomne Bilt von sien Papa trigjkjrieen. Hee foll däm om dän Hauls. Ekj stal mie väa, de Sän es sea schockieet worden. Deed mien Pa soo met mie? Hee kunn sikj bloos denkjen: "Pa es rikj. Pa haft väle Oabeida. Bie Pa sent aula saut." Oba Pa must am wiesen: "Ekj näm die om, endoont woo du utsitst. Endoont waut fa een faulschet Bilt du von mie hast. Ekj näm die, foll die om dien Hauls." Daut hieet sikj soo wilt aun, soo läwendich. Jo, nich soo een Dach. Oba dee schmeet sikj am om dän Hauls. Dee säd: "Mensch, ekj heet die von gaunzem deepsten Hoat welkom. Kjikj, wäa ekj sie. Kjikj, waut fa een Voda ekj fa die sie." Un dan woat de Voda gaunz zärtlich, leeftolich, jeft am een Kuss. Ekj denkj, daut mott aules explodieet sennen en däm Kopp un en däm Hoat von däm Sän. Es daut mien Voda? Es dee werkjlich soo? Dee haft mie jekusst. Hey, spieescht du daut noch? Dee jeef mie een Kuss. Dee leeft mie. Dee es mie kjeen bät doll. Ekj see en siene Uagen nuscht Trurichet. Ekj see kjeen Oaja, ekj see kjeen Veschmäten, ekj see doa nuscht. Dee rant no mie, dee felt mie aum Hauls, dee kusst mie, dee leeft mie werkjlich. Un dan deed de Pa nich mea väl. Dan sajcht de Pa, von doa aun deed hee bloos noch räden. Hia wia hee selfst dee, waut daut Bilt bie sienen Sän korrigieren deed. Soo sie ekj, mien Sän. Soo leew ekj die, mien Sän. Bie mie haft sikj to die nuscht jeendat. Ekj wia krakjt soo goot, aus du met Jelt aufjinjst. Un ekj sie krakjt deselwja, wan du trigj no Hus kjemst, met kaputte Kjleeda, met een vebroaknet Hoat. Ekj sie emma noch dien Papa. Un dan sajcht de Voda: Soo, un nu, Deenasch, dit wia mien Poat, nu sie jie draun. Un nu brinjt mol schwind, waut läs wie? 22: Oba de Voda säd to siene Kjnajchts: Brinjt daut baste Kjleet häa. De Kjnajchts rannen loos. Jesus sajcht daut foaken, daut de Kjnajchts en een Bilt sent de Enjel. Rant nu loos, holt daut baste Kjleet. Ha irjentwaut fa eene Oabeitsbekjs, wudd veleicht goot sennen. Hee sajcht: Nä, nich bloos däm Sän sien Kjleet, sonda daut aulabaste, waut mien Hus haft, daut saul dis mien Jung nu auntrakjen. Un dee sajcht nich toom Sän: Go no Hus un trakj die mol schmock aun. De Sän steit emma noch hia, de Voda steit hia, un nu sajcht hee: Deena, pienich no Hus, brinjt een Kjleet, Un dan brukt de Jung sikj nich mol selfst omtrakjen, dee woat bedeent. Dee sajcht to de Kjnajchts: "Nu trakjt jie däm om." Aulsoo de Metoabeida, vondoag wudd wie sajen de Enjel, dee trakjt am siene schwiensche, stinkjende Kjleeda ut, de Sän steit eefach doa un daut passieet met am. De Voda sajcht: "Doot daut, trakjt däm om." Dee kjricht de baste Kjleeda. Un jeft am eenen Rinj aun siene Haunt. Deena, pralt loos, ekj hab tus een Rinj. Dee wiest, daut dit mien Sän es, mien Sän es, un met een Rinj wort frieha uk een Breef vesiegelt. Doa wort jewäsen, dit es met Autoritäet von miene Famielje jeschräwen. Ekj hab Vollmacht jekjräajen. Brinjt schwind dän Rinj. De Jung steit doa. Nu haft hee gaunz niee Kjleeda. Dee weet nich, woo dee sikj feelen saul. Dee feelt sikj noch sea jeriest, oba Kjleeda haft hee aul fresche. Siene Henj, dee sent blottich, jeriest. Wanea haft hee sikj daut latste Mol jewoschen? Doa es noch aules von de Schwien aun. Dan komen de Deena pienich aunjerant un saten am dän Rinj wada opp. Dee kaun daut goanich foten un jleewen. Dee kjikjt bloos sien Pa aun un Pa, woo kjikjt hee? Entschuldigung. De Pa steit bloos doa un haft soon Smile. Dee freit sikj. De Sän kaun nich vestonen. Dit es Papa. Soo es mien Papa. Dee steit un freit sikj, wan ekj schmock jemoakt woa. Hey, Kjnajchts, mien Sän rant boaft. Daut jeit soo nich. Brinjt mol fuaz een Poa schmocke Sandalen. Kjeene Schlauren, brinjt Sandalen. Mien Sän jeit nich mea boaft. Däm woat daut nich mea aules späakjren, waut opp Ieed es. Däm woat de Foot nich mea heet brennen. Mien Sän kjricht nu Sandalen. Dan steit hee doa. Gaunz fresch. Opp de Städ. Es noch nich mol bat tus aunjekomen. Un de Voda rät wieda. Kjnajchts, Varsch 23, brinjt daut jemaste Kaulf häa un schlacht daut. Daut deit de Voda nich selfst. Hee sajcht: "Loss, pienich, holt ons dikjet, fatet Kaulf, väl Fleesch aun, un nu doot daut pienich schnieden, schlachten, moakt daut Fia aun, wie wellen nu een Fast fieren. Lot ons äten un froo sennen", sajcht de Voda. De Kjnajchts sellen froo sennen. Hee rät oba uk to sienen Sän: "Lot ons." Un bie ons es sien Sän, wan trigjjekomen, doabie. Un bie ons es hee selfst doabie. De Voda steit opp dit Fast nich bloos aun de Sied un sajcht: "Oh, jie haben aula schmock, jie sent aula jlekjlich." De Voda sajcht: "Lot ons froo sennen." Ekj jleew, daut meent, de Voda wia de jlekjlichste opp dit Fast. De Voda wia dee, waut daut mieeschte sinjen, hupsen, lachen un daunzen deed. Wiels sien Sän wia wada doa. Un hee kunn am sien werkjlichet Hoat wiesen. Wiels disa, mien Sän, 24, wia doot un es wada läwendich jeworden. Hee wia veloaren un es jefungen worden. Un see fungen aun, froo to sennen. Oba sien elsta Sän wia opp de Stap. Un aus hee kjeem un daut Hus nodad, hieed hee Musikj un Dauns. De Voda haud jesajcht: "Dit jeft nich een kjlienet Fast, wua wie mol schmock eefach ruhich aum Desch setten, een bät äten un frintlen." Sajcht, de Staul woat nu to een grooten Festsaul jemoakt. Daut dikjste Kaulf woat jeschlacht. Wua sent de Musika? Wua es de Band? Fangt aun, Musikj to moaken. Trakjt junt makelje Schoo aun. Nu woa wie daunzen un sinjen un ons freien. De Staul es nu nich ne Schien, de Staul es nu een Festsaul fa miene Freid. Ekj frei mie. Mien Hoat es jlekjlich. Musikj un Dauns. Soo aus Jesus daut vetalt, haft de Voda enne Medd jestonen met sienen Sän un haft met am toop jedaunst. Sajcht: "Ekj sie soo jlekjlich, daut du bat hia best, daut du wada daut rajchte Bilt von mie kjrichst." 26. Dis elsta Sän roopt eenen von de Kjnajchts un froacht, waut daut wia. Hee oba säd to am: "Dien Brooda es jekomen, un dien Voda haft daut jemaste Kaulf jeschlacht, wiels hee am jesunt wada jekjräajen haft." Dan wort hee doll un wull nich nengonen. Sien Voda oba jinkj rut un prachad am. De Voda hieet, de aundra Sän haft uk een Knacks. Däm stieet daut, daut Pa doa bennen hupst un sinjt met siene Breeda. Wiels hia es nich to läsen, to hieren, daut de jinjra Brooda, dee saut bloos trurich un beschämt enne Akj von de Schien. Pa stunt enne Medd un fieed Fast un de Jung schämd sikj wada. Hee kjeem jekjrieet von de Schwien, daut wia doch hee. De Voda holp am, sikj aundasch to feelen un am aundasch to seenen. Wiels aun am stunk nuscht mea. Siene Haunt haud een schmocken Rinj, siene Feet hauden Sandalen. De Churrasco, daut Grill wia fa am. Hee spieet: Mien Voda, dee leeft mie. Von bowen bat unjen, von unjen bat bowen, dee schmitt mie nuscht väa, waut ekj faulsch jedonen hab. Däm interessieet nich, dee frajcht nich mol, waut ekj doa vedreit jedonen hab. Dee freit sikj bloos, daut ekj no Hus jekomen sie. De Sän, de jinjsta Sän, haft met däm Voda toop jedaunst un jesungen. Dee kunn daut werkjlich aunnämen: Soo es mien Pa. De elsta Sän, dee wull nich nenkomen. Daut kjrieech de Voda met un jinkj rut. Dee wia sikj nich too stolt to sajen: "Na, wan hee nich well, dan brukt hee nich." Dee wia soo voll von Jlekj un von Fräd, dee jinkj bat buten. Sajcht: "Komm doch nenn. Hia es waut Grootet. Ons bastet Kaulf, daut schmakjt scheen, wie hupsen, wie sent jlekjlich. Dien Brooda es." "Jo, mien Brooda", sajcht hee. "Dien Brooda es", 29. Hee oba auntwuat un säd to däm Voda: "Kjikj, soo väle Joaren deen ekj die un hab dien Jeboot noch niemols äwaträden. Un du hast mie niemols eene Kos jejäft, daut ekj met miene Frind kunn froo sennen." De elsta Sän, dee jleewd von sikj, hee wia one Fäla. Hee haud emma aules jedonen, waut Pa wull. Oba waut am eejentlich jankad, wia mol met siene Frind sennen. Dee haud kjeene Jefeele doafäa, daut sien Pa jlekjlich wia. Nu, hee wull mol met siene Frind Fleesch broden un lostich sennen. Daut sien Pa froo wia, feeld hee nich. Daut oajad am bloos. Daut stieed am sea. Oba aus disa dien Sän jekomen es, 30, dee dien Goot met Huren vemachelt haft, hast du fa am daut jemaste Kaulf jeschlacht. Hee oba säd to am, de Voda: "Mien Sän, du best emma bie mie, un aules, waut mient es, daut es dient." De Voda, dee räajt sikj nich opp un säd: "Mensch, best du ondankboa. Jo, scheen, daut du emma fa mie jeschauft hast, oba feelst du dan nuscht?" Dee säd bloos: "Nu es ne Tiet, om sikj freien. Weetst, komm nenn, frei die met ons. Dien Brooda es trigjjekomen. Dit es ne Tiet, sikj to freien." Un hee sajcht to am: "Mien Jung, du hast niemols diene Kos jenomen. Dee wia emma fa die. Ekj hab väle Kosen, du haudst kunnt jieda Dach eene schlachten. Du jleefst nich, daut daut diene sent. Du dochst emma noch, ekj haud die daut doch aul jejäft, aus dien kjliena Brooda wajchjinkj. Ekj haud die 60 Prozent von aules, waut mient es, haud ekj die vemacht, daut wia dient. Du haudst daut niemols jenomen." Oba daut wia nich een Väaschmieten. Daut wia bloos een Denkjen haben: "Jung, weetst du waut? De Kosen sent aules diene. Haudst jieda Dach kunnt eene nämen. Aules, waut mient es, es aul dient." De Voda räajt sikj nich opp. De Voda sajcht: "Hey, aules, waut mie jehieet, jehieet die. Weetst du daut?" Oba, Varsch 32: "Oba ons to freien un froo to sennen, wia needich. Wiels disa dien Brooda wia doot un es wada läwendich jeworden un wia veloaren un es wada jefungen worden." Entschuldigung, wie musten ons vondoag freien? Ekj must mie vondoag freien, weetst? Soo sie ekj fa die. Soo een Voda sie ekj fa die. Komm no Hus, no disem Voda. Jesus sajcht to de Farisäa: Sorry, wie motten ons eefach freien. De Sindasch komen aula no Hus. De schlajchte, vedreide Menschen, wan een gaunz faulschet Bilt von mien Voda haben, dee komen nom Voda un de Voda freit sikj. Nich bloos de Enjel freien sikj, wan sikj een Mensch omkjieet no Gott. De Voda freit sikj. Un hee sajcht: Weetst du waut, wie motten ons vondoag freien. Daut es daut, waut ekj fa miene Kjinja well. Ekj frei mie. Wie sent welkom bie Gott sien Vodahoat. Et stieet ons maunchmol, wiels ons Papa, ons irdischa Papa, veleicht maunchmol gnadich wia, ooda kontrolierend wia, ooda irjentwoo, daut et ons Hoat veletzt haft. Dan ha wie daut soo eefach äwadroagen, daut wie denkjen: Na jo, Gott woat uk soo sennen. Un dan well ekj leewa nich soo sea bie am dicht bie sennen. Jo, ekj woa emma fa am schaufen, ekj woa prädjen, ekj woa aules doonen, waut ekj saul. Oba ekj wudd hia met miene Frind ne Koa schlachten, nich met mien Pa. Wiels bie däm mott ekj bloos emma schaufen. Daut es emma bloos aunstrenjent. Daut es bloos emma een Dönen, Dönen, Dönen. Un de Voda sajcht: Ekj vesto mie to freien. Ekj vesto een Fast to fieren. Ekj frei mie, wan eena von miene Kjinja, von miene Säns, mie kjanen lieet un miene Leew aunnemt, soo aus ekj werkjlich sie. En Hebräa 2, Varsch 10, en huachdietsche Äwasatunk, wua ekj daut läs, doa steit een bät aundasch aus em Plautdietschen, oba daut es nich schlemm. Doa sajcht et en disem Varsch, ekj well nich dän Varsch läsen, doa sajcht et: Gott well siene Harlichkjeit met väle Kjinja deelen. Waut Gott en sien Hoat spieet, es: Ekj well daut scheene Schmocke, daut Fast, de schmocke Kjleeda, ekj well dee met väle Kjinja deelen un toop jeneeten. Daut well Gott. Dee es nich interessieet, woo väl Fäla hast du jemoakt, best du würdich, feelst du die vondoag würdich, nu dan auntokomen, am auntobäden. Sajcht: Ekj hab väl Harlichkjeit, un dee well ekj met die deelen. En Reema, Kapitel 8, von Varsch 31 sajcht et: Waut sell wie dan hiatoo sajen? Wan Gott fa ons es, wäa kaun jäajen ons sennen? De Fient well, daut wie jleewen, daut Gott met ons nich tofräd es, soo daut wie wiet wajch bliewen von am. Hia sajcht et gaunz kloa: Gott es fa die. Dien Papa es fa die. 32. Woona, Gott, woona uk sienen eejnen Sän nich veschoont haft, oba am fa ons aula doahan jeef, woo saul hee ons nich uk met am aules schenkjen? Woo saul hee nich? Wan Gott sienen Sän Jesus fa die gauf, daut du wada trigjkomen kaust. Jesus sajcht: Ekj sie de Wajch nom Voda. Woo saul hee die dan met Jesus nich, aulsoo Jesus es aules, waut Gott leeft. De Voda jleicht sienen Sän Jesus äwa aules. Woo saul hee die dan nich aules met sienen Sän schenkjen? Nich bloos dän Sän, sonda aules. Wan wie daut mol toop sajen, daut Wuat aules. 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 Woo saul hee ons nich aules met Jesus schenkjen? Wäa woat jäajen Gott siene Uterwälte eene Aunklog brinjen? Gott es daut, dee rajchtfoadicht. Wan daut sikj maunchmol feelt, nu es Gott met mie nich tofräd. Ekj well die daut gaunz kloa sajen, daut es eene Aunklog vom Fient. Daut es nich ut Gott sien Vodahoat. Daut es bloos de Fient, waut die aunkloagen deit. Hia sajcht et, Gott moakt die jerajcht, nich Gott kloacht die aun. Wie lieren dit Joa Gott siene Stemm horchen, Wan emma daut sikj aunfeelt aus schämen, sikj vestoppen, aunjekloagt sennen, dan es et nich dien Voda. Soo es dien Voda nich. En Varsch 38 un 39: Wiels ekj sie äwazeicht, daut nich de Doot, nich Läwen, nich Enjel, nich Ferstentiema, nich Machten, nich Jäajenwoatjet, nich Tookunftjet, nich Huaget, nich Deepet, un kjeene aundre Kreatua kaun ons scheeden von Gott siene Leew, dee en Christus Jesus es, onsem Harn. Hia sajcht et eefach, du kaust sajen, waut du west, nan et, woo du west. Daut Gott die leeft, daut hee die well, daut hee sikj no die bangt, daut du bie am aunjenomen best, gaunz, un hee die aules jeft. Doaraun kaust du un kjeena niemols waut endren. Gott sei Dank. Gott haft, Gott es soo, daut hee woat die emma leewen. Un hee wacht opp die, no Hus to komen aun sien Hoat. Mie muak mol ver äwa een Joa een Brooda Moot, dee säd: Sat die doch mol han tus en Ru un schriew mol opp, met däm Heiljen Jeist toop, schriew mol soo een Voda-Breef. Ekj säd: Hä, waut? Sat die han un saj: Heilja Jeist, leid du mien Hoat un miene Jedanken, opptoschriewen, woo Gott de Voda mie sitt. Ekj säd: Saul ekj mie nu waut utdenkjen? Woo saul daut schaufen? Oba et wundat mie soo, jo. Ekj sat mie han, ekj neem mie waut toom Schriewen. Un ekj säd: Heilja Jeist, ekj säd: Voda, woo kjikjst du opp mie? Woo sitst du mie? Dan must ekj däm Heiljen Jeist vetruen, aunfangen to schriewen. Soo aus et emma es met däm Heiljen Jeist. Dan funk ekj aun to schriewen, dan worden twee Sieden gaunz voll, soo wudd ekj äwa mie niemols sajen. Soo wudd ekj äwa mie verhäa niemols jedocht haben. Un daut wees mie, hia haud nu Gott to mie jerät. Ekj well junt daut eefach mol bät toom Schmack jäwen, woo daut wia. Mien Sän Klaus, ver daut ekj de Welt muak, sach ekj die. Du wieescht en mien Hoat, un ekj freid mie aun die. Ekj plond leeftolich jieda Dach von dien Läwen, woo wie daut toop beläwen wudden. Miene Plons fa die wieren opptowaussen en eene leeftolje Atmosphäre, toonämen aun Weisheit un innere Krauft, bennaschte Krauft. Derch die sullen väle Menschen jeleeft un ermuticht woaren. Ekj wudd dien Gott, dien leewenda Voda sennen, un du wurscht mie vetruen un jehorchen un mie ieren. Voll met miene Leew sust du läwen. Uk aus diene Elren, Adam un Eva, un Johan un Susanne, sikj von mie aufdreiden, un dan uk selfst du aunfangst, Läajen äwa mie to jleewen, leewd ekj die un wia die emma dicht bie. Ekj hab diene Onsechaheit, diene Enjste, diene Zwänge, oba uk dien Stolt un dien Trotz jeseenen. Un woo sea de Sind die de Fräd un de Hopninj, daut äwaschälende Läwen jestolen haft. Dan stunt ekj en Leidenschaft opp un haundeld fa die. Ekj schekjt Jesus, om aules, waut die twei moakt, en die to kjriezjen un die wada no mie trigj to holen. Ekj leew die un ekj well, daut du miene Leew aunnemst un beläfst. Mien Sän Jesus es dien Rada un mien jratsta Bewies, daut ekj die emma leew. Ekj hass aules, waut de Fient en dien Läwen jestolen un zerstört haft, twei jemoakt haft. Jesus storf fa die, doamet du wada gaunz von fresch een äwaschälendet Läwen en am läwen kaust. Woo du die vondoag selfst sitst un spieescht, daut es eene Läaj, daut es eene Vedrieejunk. Un en miene Uagen wia daut niemols de Woarheit. Aus ekj met Jesus äwa de Radunk von de Welt räd, dan sproak wie äwa dien Nomen. Du best nich domm, du best nich langsam, du best nich onfähich, du best bloos wertvoll. Du best nich bloos wertvoll, wan du waut Goodet jedonen hast. Du best mien basta Jedanke. Dise Jedanken wieren aules bloos ne Faul vom Fient. Wiels dee sullen dien Blikj von mie aufdreien no die selfst, no Angst, no Aunstrenjunk, daut du bloos noch em eenen rumdreist. Du best en mienem Sän, best du frie von dise Spirale, wan bloos boajauf jeit. Du best nu aul fähich, em Gloowen aus mien jeleeftet Kjint to läwen. Du best frie. Du best mien jeleefta Sän. Du best wieetvoll, wiels ekj, Gott, väl fa die betolt hab. Un mien Hoat voll Leew es fa die. Du best aunjenomen. Dien Nomen steit en mien Buak vom Läwen. Du best emma met mienem Jeist äwa twee. Uk wan et oft foaken soo schient, aus wan ekj nich doa sie un die nich hia un die nich halp, daut es bloos ne Läaj. Un daut es ne Prüfung, waut dien Vetruen en mie stoakj moaken saul. Du brukst die nich met Fäla un Vesagen ver mie to vestoaken, wiels ekj sie fa die un ekj kloag die nich aun. Lot de Läaj loos un omoarm miene Woarheit un miene Leew. Läw dankboa un fröhlich ver mien Jesecht. Ekj leew die, Papa. Ekj well die Moot moaken, die tus mol han to saten, to sajen: Heilja Jeist, ooda to sajen: Voda, woo kjikjst du opp mie? Waut sajchst du äwa mie? Woo best du to mie? Nem die waut toom Schriewen un schriew mol opp, waut de Voda die dan sajen woat, woo hee die aunkjikjt, woo hee es en Woarheit. Un et jeft vondoag noch ne Mäajlichkjeit, soo aus wie daut Leet aum Aunfank sungen: Ekj kom no Hus, no daut Hoat, no daut Hus von mien Voda, no daut Hoat von mien Voda. Du kaust daut vondoag uk noch spieren fa diene Seel un fa dienen Kjarpa, een no Hus komen. Ekj well mol froagen, eenen Brooda en onse Medd, wan sikj mie spieet, dee haft väl von Gott sien Vodahoat. Diedrich, komm doch bitte mol bie mie. Hee saul aus ne Stemm von Gott Voda sennen, vondoag to die. Wan jie wellen, kjenn jie june Uagen toomoaken un jun Hoat op. Un Diedrich woat eefach von Gott siene Kaunt, vom Voda siene Kaunt räden to die. Wäa well, kaun de Uagen toomoaken un daut eefach oppjeschen, oppsuen, woo Gott de Voda to die rät. Papa rät: Mien Kjint, ekj hab die wundaboa jemoakt. Du likjst mie en Christus, mien Sän. Ekj hab die een Velangen, daut du mien Hoat bäta kjanen lieescht un die von mie leewen latst. Ekj denkj niemols aun diene Fäla. Ekj sie stolt opp die, mien Kjint. Ekj wacht jieden Dach, daut du opp miene Schoot sitten kjemst. Ekj oaja mie niemols äwa die, sonda ekj frei mie jeduldich, woo du wausst un lieescht. Ekj well niemols, daut du die fa mie aunstrenjst, sonda jeleeft un secha bie mie best. Wäajen Jesus die wieedich jemoakt haft, won ekj fa emma en die. Woo en daut ekj en die sie. Sie stell un entdakjt, ekj sie aul en die. Dien Läwen es soo kostboa un wundavoll fa mie. Du best gaunz frie von Sind, Diestanis un Jebungenheiten. Du best frie. Ekj hab die jesäajent met aules, waut ekj hab. Du kaunst diene Tookunft mie aunvetruen. Ekj woa emma doa sennen. Waut emma passieet, ekj woa die emma leewen. well froagen, daut eenje Vodasch en onse Kjoakj hia no väaren komen. Ekj well die froagen, Dietrich, die hia han to stalen. Aus een Voda, aus eena, wäa Gott siene Vodaleew soo wundaboa präsentieet. Ekj well froagen, Eduard no väaren to komen. Ekj froag Obram Harms no väaren to komen. Ekj froag Benjamin Wieb no väaren to komen. Ekj kjan noch nich aule Vodahoads en dise Kjoakj.